Kwivideo edlulileyo bese sithethile ngayo iaddition. Siyaqhubekeka ke nangoku. Bese sithethile ngohlambi ngo3 plus 2. Mandithi mna ndineelamuni ezintathu. Yayibona ke? 1, 2, 3. Ndiphinde ndifumane ke ngoku ama-orange amabini. 1, 2. Ingaba ke ngoku ndinefruit ezingakanani xa ziphelele? Yakubona uba iifruit zam ngoku ziyi-5. Yayibona masingaphinda sibaleke sithi 1, 2, 3, 4, 5. Bona ke u3 plus 2 siyambona ke ukuba ngu5. Siphinde sabona ke ukuthi iyafana noba singathi 3 plus 2 okanye sithi 2 plus 3. Mandiphinde ndinibonise ukuba bendinama-orange amabini ndiphinde ndifumane iilamuni ezintathu. Iyafana ngokuthi ndineefruit eziyi-5. Iyafana u2 plus 3 no3 plus 2. Le ndlela ndinibonisayo ye-addition yilena kuthiwa xa usowubala ke nje. Bendikhe ndanibonisa nenye ke anikhumbuli i-number line le besiyenzile, le nto kuthiwa yi-number line. I-number line ke yona inganamanani aphela nakoo-1000 nakoo-million njalo njalo. Alikho ixesha lobe sizoba i-number line yophela koo-1000, kodwa mna ndizanibonisa ubana zingaphela kuntoni. Masiqale ku-0 ke. U-0 ke uyasichazela ukuba awunanto xa unento eziyi-0. Ewe, akhona amancane ancinci kuno-0, kodwa loo manani sawajonga kwiividiyo ezilandelayo. Uma ndineelamuni eziyi-0, ithetha ukubana andinakwalamuni. Masibaleke. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Singaphinde sinyuke ke sithi 12, 13, 14. Mna ndizawuphelela apha ku-14 ke. Masisebenzise le number line yethu for lo 3 plus 2 nalo 2 plus 3 sisandomenza. Niyakhumbula ukuthi xa sisenza mhlawumbi into efana no3 plus 2 siqala phaa ku-3 ke ngoku sizokwazi ukongeza omnye u2. Xa sisongeza ke siyatsiba siya e-right xa sesibala kule number line yethu. Masijonge ke ukuba u3 plus 2 singamenza njani kule number line yethu. Sawuqala ku-3 sitsibe sithi 1, 2. Uyabona njengoba besilindele siphele ku-5. Lo 3 plus 2 ithi ke le nto ukuba bendineelamuni ezintathu ndifumane ama-orange amabini, zawuphinda ndibe neefruit eziyi-5 xa ziphelele. Masijonge ke ngoku sisebenza njani ngo-2 plus 3 kule number line. Siqala phaa ku-2, siyazazi ke ngoku sawutsiba kathathu. Siqale phaa ku-2 sithi ke sithi 1, 2, 3. Yakubona kaphinde njengoba besilindele siphelele phaa ku-5. Ndinibonisile ke ukuba u3 plus 2 no2 plus 3 bayafana. Masiye phambili ke ngoku siye kweminye imizekelo eminzima nokwana. Ndizanibonisa ukuthi i-addition isebenza njani xa sisebenzisa amanani amakhulu. Kwezinye iividiyo ezilandelayo ke ngoku sawuya nzulu ke ngoku sicinga ukubana kanye zintoni kwazona ezi kuthiwa zii-numbers. Masiboneni ke xa kulandela emva kwe-number line kwenziwa njani. Masijonge senza njani ke xa sizama udibanisa amanani amakhulu. Masithi mhlambi sifuna udibanisa u9 plus 3. Ingaba u9 plus 3 zawufumana ntoni xa sizidibanisa ezi numbers. Masizobe iinkwenkwezi mhlawumbi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ngomnye umbala ke sizoba ezi nkwenkwezi zethu zintathu. Sithi 1, 2, 3. Masizibale ke ngoku ukuba zingaphi ke ngoku ezi nkwenkwezi ndizizobileyo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Uyakubona ke ngoku ukuba iinkwenkwezi zam ziyi-12. Singaphinde sibuyele naphaa kwi-number line sizame udibanisa u9 plus 3. Masiqale phaa ku9 sithi 1,
2, 3. Uyabona nangoku siphele ku-12. Ewe iyasebenza le ndlela kodwa ithatha ixesha elide. Nizabona le nto ukuthi sizame enye indlela xa sisenza i-addition, xa sisebenzisa amanani amakhulu kakhulu. Uyabona u-12 yena unamanani amabini xa usebenzisa umbhala. Masijonge ke ngoku xa sizama ukongeza amanye amanani amakhulu. I-addition ke ndifuna ukubonisa ukuba ungakwazi udibanisa nawaphi na amanani, asiphelelanga kula manani mancinci. Mandinibonise umzekelo. Masithi mhlawumbi ndifuna udibanisa u-27 plus 15. Ingaba ithini impendulo ka-27 plus 15? Ewe singakwazi uzoba ama-apile amayi-27, siphinde sizobe amanye ama-apile ayi-15. Ewe ingasebenza loo ndlela, kodwa ingathetha ixesha elikhulu kakhulu. Mna ndifuna unibonisa indlela elula yokuthi sidibanise amanani amakhulu, singafunekanga sizobe ama-apile amaninzi, singathathi ixesha elide tu. Singasebenzisa i-number line kaphinde sibone u-27 plus 15 usinika ntoni, kodwa naleyo ingathatha ixesha elide. Ndizanibonisa wenziwa njani ke u-27 plus 15. Indlela ke esidibanisa ngayo amanani amakhulu yeyokuthi sidibanise amanani amancinci kuqala, sizokwazi ke ngoku ukubona uba nazisebenza njani ezi ii-numbers ezinkulu. Uyabona kule ndawo sino-7 no-5, kuthiwa le ndawo yindawo yee-ones. Madiphinde kuthiwa yindawo yee-ones. Ithetha ukuba kula 27 sino-20 ewe, and then la 7 ke ngoku sino-1 abayi-7. Itsho le ndawo yiloo nto kuthiwa zii-ones. Kulaa ndawo ke sino-2 ka-27 kuthiwa laa ndawo yindawo yee-tens. Le nto yokuthi zindawo yoo-tens yento ukubana kulaa ndawo ka-2 ngu-20 lo wana, ithetha ukubana sino-10 ababini. Uyandilandela? Mandiphinde ke kulaa 20 sino-10 ababini, kuthiwa laa ndawo yindawo yoo-10. Kulaa ndawo ka-7 sino-1 abayi-7, kuthiwa yindawo yoo-1. Ndizawuphinda ndinibonise ngelinye ixesha ke le nto ndiyithethayo ngokuthi ndiyenzulu kuyo. Indlela ke yokwenza ezi ngxaki zinje zifana no-27 no-15 yokuthi sidibanise la manani mancinci kuqala. Mandinibonise le nto ndithetha ngayo. Uyabona ndinibonise le nto ndithetha ngayo. Masithathe u-7 plus 5 njengoba ndikubonise ku-number line. Sibona uba u-7 plus 5 ku-12. Ndizanibonisa ke ngoku sakwenzani. Nge-number line sibonile ukuba u-7 plus 5 usinika u-12. Jonga kakuhle ke ngoku ngoba ndizanibonisa into entsha. Lo 12 ke ku-7 plus 5 funeka sifumane indlela yokuthi simbhale kulo 27 plus 15. U-2 ke ngoku yena siyombeka phaa ezantsi ko-5. La 1 ushiyekileyo phaa ku-12 siyomxhoma phaa phezulu ecangothu. Ewe ingathi le ndlela inzima kwaye awuyiboni ukuthi isebenza njani, kodwa xa uzama nawe uphinde uyijonge, mandiphinde ndikubonise. U-12 lona ngu-10 plus 2. Uyakhumbula bendithe kulaa ndawo ka-7 plus 5 laa ndawo yindawo yee-ones, and then kulaa ndawo ka-2 plus 1 bendawo yee-tens. Ngoku ke ngoku njebe sino-10 plus 2 phaa ku-12, laa 2 siyombeka kwindawo yee-ones phaa ezantsi ko-5. Laa 1 ka-12 njebe engu-10 yena siyombeka phaa ezantsi ko-2 plus 1 kulaa ndawo yoo-10. Anditsho niyalandela ke ngoku? Ngenxa yobana ke ngoku ezantsi kala 7 plus 5 sinendawo eyi-1 yobeka inani, sibeka u-2 qha, siyoxhoma ke ngoku laa 1 phaa phezulu ecangothu. Niyayilandela le nto ndiyithethayo? Sawuthi ke ngoku xa sizama eminye imizekelo niyibone kakuhle kanye kanye isebenza njani le nto. Masithathe ke ngoku lo 1 simxhomileyo nalo 2 no-1. Masiqale phaa ku-1 ke ngoku sidibanise ezinto sinazo. Sidibanise u-2 ke ngoku laa 1 besimxhomile. Sisebenzise i-number line yethu ke ngoku. Sawufika ku-3 sithi 1, 2, sifike ku-3 ke ngoku. Siphinde songeze omnye u-1 siyophela ku-4. Lo 4 simbhale phaa ecangothu. Ewe le ndlela ilula kakhulu ngoba ufuneka ngoba uzoba i-number line ezinde ziyophela ko-42.
Ngenxa yebana besiyazi ukuthi u7 plus 5 unika usinika u12, aphinde la 1 besimxhomile no2 plus 1 basinike u4, siyasakwazi ke ngoku ukwenza addition ngeenumbers ezinkulu. Masiye ke ngoku komnye umzekelo. Mandithi sino78. So sizame ke ngoku ukongeza u3. Ingaba sifumana ntoni? Masiqale phaa kula 8 plus 3 njengoba bendinibonisile. Sithi 8 plus 3. U8 ke ngoku xa sisongeza u3 singamenza njani? Masiqale sithi 8 plus 1 sifumane u9, sithi 8 plus 2 sifumane u10. Yalandela ke ngoku ukuthi u8 plus 3 usinika u11. U11 ke ngoku funeka simbhale ngohlobo oluthile phaa ezantsi ko8 plus 3. Sawuthatha ke kula 11 sithathe lo 1 wokuqala siyombeka ezantsi ko3. La 1 simxhome ke ngoku ecango la7. Ngiyayibona. Yafana ke ngoku lento nale besisando yenza kula 7 no5 nala 27 no15. Ngoku sawudibanisa la 1 besimxhomile nalo 7 sifumane u8. Yabona sifumene u81. Yayibona ilula kakhulu le ndlela. Awufunekanga usoloko uyoxhoma inamba pha phezulu ngehlobo ndibonisa ngalo. Ukuba elinani xa udibanisile lamanani esigqibeleni uwadibanisa and then lamanani mama makhulu kuno10 kungona uxhomayo. Jonga kulo 56 no2. Lo 6 plus 2 asinika u8. Akho nto ebesifuneka siyoxhoma pha phezulu. So vele ke ngoku sithobe la 5 sifumane u58. Yayibona le ndlela njebe iyindlela entsha funeka nje uyiqhele uzaye ke kuhamba ixesha uyibone ba kanye kanye isebenza njani. Masiphinde sizobe le number line ndikubonisa ubana ndifike njani kulo 56 nalo 2. Masibaleke sithi 49, 50, 51, 52. Hayi angathi zophela lesi space maniphinde ndiqalele. 55, 56, 57, 58, 59. Yayibona ke ngoku sawuqala pha ku56 kule number line yethu. Songeze u2 ke ngoku sitsibe kabani sithi 1 2. Yabona siphele ku58. Yayibona ilula kakhulu le ndlela intsha ndinibonisa yona. Bye bye ke.